Nii. Üks, kaks. Üks, kaks, kolm. Ja okei, loodame, et kõik töötab. Ma olen 20-aastane kilpkonn, elan Tallinna loomaaias ja see on minu videopäevik. Mul on väike mure. Vaadake, seal ma olen käinud. Ja seal ma olen käinud. Seal ka. Seal ka. Ja seal käisin ma alles 2 tundi tagasi. Saad aru, mul on igav. Aga õnneks käisin just loomaaia direktor Mati Kaal, kes ütles, et maja hakatakse renoveerima ja siis ma saan endale kõvasti ruumi juurde. Ja tuuakse uusi kilpkonni ka. Siis saab pullida ja mänge mängida. Ja minu lemmik mäng on muide see uka-uka mina prii. Hilgelt lahe. No ja siis saab ka lihtsalt omavahel mõnusalt lolli möla ajada, sest ausalt öeldes elevandid ei räägi üldse eriti midagi ja maad on lihtsalt ülbed. Aga seniga, kuni mu uus elamine valmis saab, ma siin siis räägin ja kirjutan oma elu olust. Side lõpp.